ಮಕ್ಕಳು ಇರುವೆರ್ಗ್ಲ ಕಷ್ಟ ಕಷ್ಟದ ಕ್ವಿಜ್ ಕ್ವಶನ್ ಕೇಂದ್ರ ಮಕ್ಕಳು ಇರುವೆರ್ಲ ಔಟ್ ಅಂತ. ತೂಕ ತೂಕ ಏರ್ ಗೆಲ್ಲುವರು ಪಂದ್. ಯಾರು ಸಲ್ತಾರೆ ಮತ್ತೆ ನೋಡುವ. ಇವತ್ತಿದ್ದು first question: in which country chess is invented? Option: China, Japan, India, South Africa. India. ಏ, ಕೈ ಎತ್ತಬೇಕು. Okay okay, fine. India. India. ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ, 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 ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ ನಾನು ಚೇಂಜ್. ಇವತ್ತಿದ್ದು ಫಸ್ಟ್ ಕ್ವಶನ್ ಬಿಟ್ಟಲ್ಲ. Who is a light of Asia? Option: Gautama Buddha, Subhash Chandra Bose, Gandhiji, ಮತ್ತೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಒನ್ ಅದು ಯಾರು ಯಾರು ಇದ್ದಾರೆ? ಸ್ವಾಮಿ ವಿವೇಕಾನಂದ. ಯಾರು? ಆ ಹೇಳು. ಯಾನ್ ಪಡೋಡ? ಸ್ವಾಮಿ ವಿವೇಕಾನಂದ. ಆ. ಸುಭಾಷ್ ಚಂದ್ರ. ಇಬ್ಬರದ್ದು ಕೂಡ ತಪ್ಪು. Gautama Buddha light of Asia. ಛೇ, ನಾನು ಎಣಿಸಿದ್ದೆ ಮಾರು. ಆ, ಇವತ್ತಿದ್ದು ಎರಡನೇ question: which river is big in world? ಪುದರ್. ಆ, ಒನ್ ನೈಲ್, ಗಂಗಾ, ಸರಸ್ವತಿ, ಕಾವೇರಿ. ಆ, ನಿಮಗೆ. Nile. Correct answer is Nile. One point goes to Vaishnavi. ಎಂಕದಾನ ಬರ್ಪೂಜಿ. ಮಂಗಳ ಕುಲೋಂದಿನಿ. What is ICS? One first option, Indian Civil Service. ಅವ್ವೆ. ಅದೇ. Correct answer. ಈ ಪನ್ನೋಡು ಟೂ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್. ಟೂ. ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಅನ್ಪೋಡು ಅವು ಪೂರ ಈ ಅಂಪರೆ. ಅಥವಾ ಫುಲ್ ಆಪ್ಷನ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟ ಆದ್ಮೇಲೆ ಕೈ ಎತ್ತುದಾ? ಹಾ, ಎಲ್ಲ ಮುಗಿದ ನಂತರ ಕೈ ಎತ್ತುವ. ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಇರ್ಲಿ. ಇವತ್ತಿದ್ದು ಮೂರನೇ ಕ್ವಶನ್, ಸಾರಿ, ನಾಲ್ಕನೇ question: this animal can run just fast backward as it can for ಅರ್ಥ ಆಗಿಲ್ಲ. forward. Question ಅರ್ಥ ಆಗಿಲ್ಲ. This animal can run just as fast backward as it can forward. Okay. Option: chicken, chicken. Wait time, please. ಇದೇನು? ನಿಲ್ಲಿ, ಇದೇನು? ಏಮನ್. ಮೋಲ್. Ah. This animal can run just as fast backward as it can forward. First option, naked mole rat. Second option, chicken. Third option, cat. Fourth option, dog. First one. Ah, one point. ಕೈ ಎತ್ತಲೇ ಇಲ್ಲ. ಈಗ ನಾನು ಕ್ವಿಜ್ ಕೇಳಲ್ಲ, ಈಗ question answer. What is our moral duty? Option: to look after the nature. Second one, to look after the water. Third one, to look after the animal. Fourth one, to look after the sky. First one. ಯಾವ್ದು? To look after the nature. False. One point goes to Rakshita. ಅಂಚದ್ ಮಾತಾಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ಹೌದಲ್ಲ? ನಾನು ಆಲ್ ಆಪ್ಷನ್ ಇರ್ಬೋದು ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂಡೆ ದಾಳಿ. ಹಾ, ಆಲ್. ಆಲ್ ಇರ್ಬೋದು. ಬಟ್ ನೇಚರ್ ನಮ್ಮ ಜಾಸ್ತಿ ತೋಡ್. ಬೇಗ. Which is sorry, what is ICS? ಅದಾಯ್ತಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಲ್ಲ. What is BP? Option: blood ಇಲ್ಲಿ. Which is our normal eyes color? Option: black, brown, black. Brown. Brown. Sorry, brown ಅಲ್ಲ. Brown. Orange. Brown. Correct answer. 4 point. True or false? There are more grains of sand on earth than stars in the sky. True or false? False. True. Correct answer is correct ಅಲ್ಲ, ಸರಿ ಅಲ್ಲ ನೋಡಿ. ಸ್ಯಾಂಡ್. ಆ, ಸ್ಟಾರ್ಗಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆಯಾ ಸ್ಯಾಂಡ್? ಆ? ಎಂತ ಸ್ಯಾಂಡ್? ಒಮ್ಮೆ ಹೇಳು. There are more grains of sand on earth than stars in the sky. ಮರಳು. ಸ್ಯಾಂಡ್ the ಆ, ಆಕಾಶದಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾರ್ಸ್ ಉಂಟು. True. Last question. In who invented aeroplane? First option, Wright brothers. Second option, Galileo Galilei. Third option, Subhash. Fourth option is ಹೇಳು ಬೇಗ. ಏ, ಬೇಗ ಹೇಳ್ಬೇಕು. ಡಾಕ್ಟರ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್. ಫಸ್ಟ್. ಯಾವುದು? Right brothers. First Wright brothers. Correct option sir. ಇವತ್ತಿನ ಚಾಲೆಂಜ್ ಅಲ್ಲಿ ಇವರು ಗೆದ್ದಿದ್ದಾರೆ. ಯೇ! ನಾನು ಲೂಸ್ ಆಗಿದ್ದೀನಿ. Loser, loser. Okay. Okay. Okay friends, ಇದರಲ್ಲಿ ಹೇಳು, ಈ ಕ್ವಿಜ್ Winner. ಅಲ್ಲಿ ವಿನ್ನರ್ ಏರ್, ಲೂಸರ್ ಏರ್ ಪನೋಡು. ಗೊತ್ತಾ ಗೊತ್ತಾ, ಮುಖ ಲೂಸರ್ ನರಗಿಂಚ ಆಹಾ ಕಾಲು ವಿನ್ನಾನಕ್ಕೆ ಬಂತಾರೆ. The winner is Vaishnavi. So video ಇಷ್ಟ ಆಗಿದ್ದು ಕನ್ಕ್ಲೂಷನ್ ತನಕ. ಹೇಳು. ಸೊ ವಿಡಿಯೋ ಇಷ್ಟ ಆಗಿದ್ರೆ ಲೈಕ್, ಶೇರ್, ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್.